Biamano sana omwanchi omuliyeli abigita seniki ndize TV na ningo kwaligania asentunda ya gatatu chinga kitogente gusanga ime omurubili wensakia bono mambia ekero omwanchi omuliyeli asentunda yiga turabito kumulikira amangana alengete siasa na boige kerto abito kokwanera ensemeri finance bill na boigo asensemeri ya generation Z yabereke gwesokia bene tobeto korabago korokorobekana na endembero beretie ase wiki yiga kodo mwanchi muligelia sanga na intwe ekerengeli kiago gwetera namba yeseme ya 0792192834 tumanya soko bwatia omorobeli koruso asensemeri yemitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Metinga omwanchi murigelia abayiboli babiri bakuru birengereli byabo na entuganiti urwekerengeli kiago asemambi yabona igakolende abagendi baito babiri bagwikirana ase studio ntagetemba eli bageli gali abene baratumanyana kibakorukwa ngai bakorukoro. Karibu sana. Biamano sana. Marietane kansora Samuel Mokweli. Na kabero mo kansora Manga Ward. Ndo machairman ya Mira County Council. Ego na wetu 92 mpaka 2012. Na itako sarenda jibuka ngaranga ya wona tianda ratumoka. Ora bandeliwa. Okay, karibu sana. Na leo kumenya umwanchi muliye na kikorwa. Asante sana. Samaritanko ku Brian Sagini. Sagini migari part-time lecturer in business. And also I specialize in taxation matters. And I'm also a political analyst. Okay. Karibu sana. Ekerongo iwa mangana ye bangogabu. Tuaremere. Okay, tuchakira sensemo yago kansla. Rabo kora tumanyanga enseme yiga ye finance bill. Karunge birengereli byawo ngakyo yiroche. Birengereli byane. Karondigere diondoje nga negwata matatizo. Ekiagero bako yerete ngekole twengaki abakenya bawatu musiwa manene boni yo mochando yabiri number 1 ya blodge bajagete kwa kole bintu serikali yona ya blodge ya intangani ne riwate problem baka promise abante bintu binge unebo magoji kwa rais lakini bamanye gonje robo ngori kwa rais kwa baba komu agendo ngiriye ke bengo promise omuntu nga oiko bosongo endaga ndero gukikoria ai kanyore na ai bosonga te unga mugondo gukiyo kikorema ka chokuraga ona no mochando ya bloch e president ya korete inerere ndomono endera murwani segianko okay ya sana sebirengereli ebyo Brian twange birengeri byawo kubwatikana ne finance bill mwaka w'ikiri bubere 9 no mwaka w'ikiri bubere 5. Okay, asante sana Moraria. Tara kwanira mangana ye finance bill. Tika konsanda congratulate team yetu ya Shaban. Aso tigara so kwa Muranga Seal yoro na go tigara se KPL. Aso msimu moja. Now samangana ye finance bill. Kuru omurai oyo wense kuru William Samuel Ruto aswete aseburai na tete nechinguru sana abantu bakatwara high expectations and how agochiko konya bakenya lakini during the last financial bill of 2023 tuabwate a problem as a payslip chia abanyakazi bono ekareta liberera sana ngakieyo that is on 2023 lakini all in all the bill passed and even to the calendar lakini bono ekaroto kwanera a finance bill ya 2024 bono ego touch the common mwananchi. The common mwananchi gato gote wa mama mboga, wantu ba boda, abantu ba rense. And that's why
to chena bono ba imokere igoro ocha bateba na bono tuambigiro ende abange babo bare as age group yetokorokana generation Z, that is the Gen Zs. And you know, Gen Z in Kenya, about 80% of Kenyans are youth. And if you don't consider youths as a mangana akorenga Kenya, na bora nyore na kwa nyore mechani. That's Tora kwanera, for example, Generation Z, Mbabwati tribe. Generation Z, mama iti what is tribalism, mama iti na tuetoko ruga, tura bantu wa segete. Generation Z na bantu wa umeranire, town mbalimbali, bago kuligiwi barua, yerinde pekome. Lakini kwa nyorana, environment very favorable ko make abandaba onyare kwegendereri ase ebintu bibaho. Okay, mbia mono sana so kuri birengeri byago. Tocha senseme ya Samuel. Yes. Atobiri tokorora finance bill ya rengi yo mwakolia. Ntofauti kierororo eyo mwakolia ne yo mwakolega. Eta fabuti still no musigo. Ekiagara eyo mwakolia mbaye begeto. Ya gwatu musigo ai. Then asitibase jichi akolire gas. Asta ya korki. Nga ndo so much. To akolera iga. La bone era to kolete ye. E ndo to kolera neki. Waroli. Boni ene problem. Luxury ya buchire. Ikini kienda korokan. Agar luxury ya korokana. Development de korokana moine. Ekiagere generation ye ya basai baito. Yubate tonya jigas. Mbaro roki wa Denmark. Ye finance bill yo mwakolia ase porokinga ki. Mayogo tumia jiba se jitwanya ole chinganiga. Bono ega stwanya ole taba abasae. Nei. Wose twakolia go ikaiga. Wiko mwakonde nduri kabasae banga niga. Asta ye poroki. Basi je si tara ko diki. Tayo. Ba manye kore da bono. Taxation ya jirego. Proje ka ba taxi bolu. Bo jaba sa ba ko bolinga. Ko bole mongo chinde ko ngo strago de boro bole mo. Na ne ngo ko siba sijo. Warole. So omo chando yo alga no omo chando li. Na ende na umna na kweresa. E ablochi e president ya kore tenere. Ambe ya mama ngane chinyomba. To injereti ora gachira abantu bawo usimukawo na abana enyombe ngiya ndagira bakulime tayo. Warali ine shida. Bono agasoma ngane chinyomba abakenya balenjara. Osoira mangana renovation yechi yobisi na kiango abantu bagaragaki balenjara abasai batabwakigas. Ine re approach ire mbe muno. So kibasi chichie mwako ibone serikali nebuli kibasi. Ekero kwa renovation. Ine re shida. Na ende abachumba abatarigire tibya. Obacho kanyaro wakon. Nkwaro je chipti. Mo president ya rusitu obisi na bananchi. Inki ina kibara ali yo Sahara anyabate do kwanya Kenya bari realistic kabisa ngabate do kwanya mu Kenya lakini mu jumba kuli Sahara milioni yemo abantu balenja omo chumba wa America ali tibase chinge omubekano Magufuli arekoli ya 400,000 ya Kenya e president ngakibaro mo MC ya wikere aikere president ya Tanzania so chibase bagutumia iyo chechi nyinge unless bachenje number 1 batiga mangana chinyomba batiga mangana bakeye meshahara yabo aya workforce babegete president ya beka igire nyinge mono iga expandia aba koleria bange so ekera babera bange chibase chiachirari chiachiroro na corruption bone ere igoro ekiagara yende chibase chikwa ngachiro ukangi bintu mbirogane asichichiete tayo anero roche okagara nkoro roche karoja banga president to almost 1 billion akutumia bunanjite na bantu baye bagokwa ikono na
Tajari mwananchi. Iko tajari ti mwananchi. Iko na kina yote banga unless abajumba aba bacha akire kurwa sebale. Akabaja akire kurwa sebale bakeye misara yabo. E president yake misara yabo. Expenditure bagutumia bayekeye. Dirolio mbaso ekoligereria mwananchi naso ekororanga yekweli mbareti yali. Lakini aseme mishahara yabo bayitiri tukelimo. Magana yara baywana. Bono ino bobo rwiri. So nekina yote banga at least wikega tukakorwe. Ega tukakoriri enseye tego chikobwena. Como saoyo narojo muiburi oye bunaone tichiombe chikaera. Onda ka butoro bolemo. Na ende ngago inkiajo sabo muiburi. Expected nga uyimankoro babole muine anyorwe gazi osanyore environment akole biashara biaye bono bia kongire muntu pota tabeti unga nayo bo mambo berais bono iga tinko nyara gotara goja bosongo ekati madilas muntu pota nyari jilas aya kuze ekyawe kata me gurwa sende onye tinchibwati bono nere tagaraki tagotwara omukungu gamanyite nga omusaja naye ndete koligia ngoja moro wana kende abana mbama yite same abana abama yocho mwaelio omwa saja oliye moro baba anyarekene kei omukungu aje kumuboria basinyana that is why kwaroje no nyanguru mangalia omusaja naitete mukae nyera gita ninkingelinga basoro kubunanga gento kei atoleteti mwendagira omwaelio omuntu akenyiro omuntu abana bono bachandikire ekero chibase jinaenda bono chabuleke wangeke okukwa berego esababu nelinga abantu mbabwati chibese baguchera hegitari bono yeke nari boja naburi muswati yomo so bere mutagara boro boja chano e clinic this morning igante bya tabwati boye abata bana banne bono osinyi kwa ende hegitari nene ekiaga tabwati chibese atakero ko operation isega akabuneka bono yasinyire so eleti yobo kwa wekebe igore kiagera mariyo gotakoriki tayo tingwa afford ko gora mariyo bono ndo kunga kobo bono liswali ya ndi woja iga ekarata ke tokoro siese tinyore riyo gombwene inakorose inakorose riese Eri voltrato ko volio manche morigereria atra so sense moya ya Brian Gen Z yegani understand the finance bill go se abantu mbaroro bako basegeta basokorobekana according to my understanding the Gen Z abantu be sokiri sokiri sikwa semucho bamigirwa segete nende osoka kwabo nasengicho ebintu mbiro birase finance bill ya 2024 bitari ko bahirabya number 1 most of the Gen Zs eba soka isikwa semucho bakwante muchando tubate number 1 problem of unemployment number 2 there is high taxation ntobwate bintu binde buna mental health issues ntobwate also the economic economic differences between those who have and those who do not have. We have got a very big gap. And ntobwate diva kali nene obukwe asemonto ori obwate no ori otabwate bono ebintu ebi ni badi ebintu biri bichangiete asokosoka kwa Gen Z tikanta ebena ninde privileged ase panel ya rero koba tindi Gen Z lakini ninde millennium okay abasani bana wange ngwata ebareti Gen Z and I get to hear what they have to say on a finance bill 2024 and what I can tell you engaki to a finance bill ya renta bintu ndiro bia rengo for example bread emogati ngo komentole ngetigori ntobwate motor vehicle tax
nebintu binde byarenge ko muso mwananchi zaidi. Umurai wense akamanya kurangeri ababunge bae ase State House okwanira renda mukanaye na kimoro titoka akamanya kubateri na umugati abantu barere mono egari abantu barere mono na kimoro tentokorusi bakarusi lakini mbarusi pia sinjo bataite munankagerete babiterete ya lete modelo bakamwana bigaturusiege lakini gendo batamaite bakaite na okorusi ku mugati oyo gose bango yo mugati ebango yechigari gochiere ko komeke abantu batelax batewe na bono abo mogweti bono bunerego lakini kijenzedechi most of them are landed because I've said they are unemployed. So most of the time, and they will get to go through a finance bill. And apart from this bread and motor vehicle tax, even if you but we have got other hidden taxes. If you do not go through the finance bill, and these hidden taxes, for example, we have got land tax. Na rigeretie kipengele kwanera mangana act ye land area 2012 ya renge go kwanera na ntubate freehold and leasehold. Ono abantu bamenyete asset marketplaces towns ngongwa kana balege ntokekoro kuna land rates but serikali ya mwirena nkomentere ekipengegete in this land rates a levy which will be paid yearly and a levy ego chiko kwakanu according to the amount that you are paying as a land rate. Bono, if you for example, Ogwakana land rate 10,000, Ogwachigwakana a levy also of the same, which becomes double taxation. Now, Bono, for example, Otiero Bolimo, Sokorea, in an urban center, Sokorea Otarigwakana land rates, Ngakiri. Lakini Bono, saying in Juatigeru, nende bono ogo serikali ya mwirena ngwaka no tax ngochiore gwaka ne tax which will be here which I see is not fair to most of these things. Another thing on motor vehicle tax serikali njaruseti and we appreciate that njaruseti a tax motor vehicle but the although mbaru sete taxi ntobwate a levy you target ko introduce and I saw a heated debate last time in the parliament between I think this is the John Mbadi the minority leader and this Kimani I don't know it's Kimani Kuria the committee the chair of the committee of the budget but debate na even to get okay hidden go touch mwananchi. For example, we introduce a levy they are 8% to 25 I think 25 shillings which was recommended by the Honorable Moses Kuria na M2 as a bill a finance bill. Bono I don't think that will be fair to the common mwananchi. Yeah, bono ikaraba komente taxi the same again kutokoro kuna motor vehicle tax ngwaka na ngubora bara mafuta amafuta ngwaka ni rwale bieti amafuta ya ngwaka ni rwale again tutokoro I don't know railway. There are so many taxes that comes with the petroleum. So if they have these taxes that they want to add, I think it will also affect
the common mwananchi in that umuntu oyo kila lituko abananchi aba kawaida kwenda bari chigasi chabo mambi batete koli negari batete koli na boda batete ko bono ekera ba comment ebintu ebi which bire ko affect umwananchi kawaida and most people who are going to be affected also now nonye na teba na ikabateba at the first place in 2023 finance bill they affected about 20%. But also this time terminate na singe nchuko affected na ngwarenge payslip talk about affected in finance bill 2024 now umuntu already affected the same person which are, for example, let me use an example of a teacher abalimu nabako parade mono mwalimu wako boka mambia negasi yako chi mara baba ngende kuira na mwalimu and I'm sorry to use this abalimu mete bambanje te komenyera chironi mono mwalimu ndeta yora agendre atabuatiro mono alone ekerobuatiro and the government recommends that umwalimu not umwalimu but any person who takes a loan should not take it below a third lakini serikali bona introduce for example housing levy umuntu oyo ekeraba introduce the housing levy na arenge a third already Tokonte ebi no muntu orenga ta butoria housing levy. Igo na chetense ya third again. No chako. Igo bono 2024 finance bill ya 2024 tebo na ti ebe amended. According to me the finance bill of 2024 should not be amended but they should look on other ways to expand the tax bracket or the base of the tax. Toje tax house levy. Ekarabana chetwe umuntu na wateron. Now onejwe tax. Na hende tax yende ngojere. Na yako usiba zijaka ne ron. Ne problem wena. Ekiagara na sababu ron ngatika de rusiringi 5,000 tax ya achire ya itiri basiji ana siringi 5,000 na nyo siringi 4,000 na yende jije siringi 3,000 bono ngikora gelia wandwana Naki wandwana wakamenya ngakingotara umwalimu oyo ngorwara igagende skulu gete ibona ko bisiba sawo chiro at the same time ekera kansila maboteba serikali te tax y'abantu eronga yebwenete ko rusibesa ekolera amagendera ya igabana inchi batagete maite tax konye ndubwate tiriko rusukanye ndubwate budget ekorozikwa no over tax ekiagara konye ndubwate budget ekokuru aroro ebintu mbiro tora kole bikobuna bineresa iragere ya tax yezoko rusisane yebo ekiagara ororoche tibasi ajira sinyomba ezitara leta any income tibasire tiara kutigara chiro project njera kolega otwara kuti project digital cha muhimu kiti ukando tora make sure nga abantu babere stable economy ya chire yoro tumagwaza kokora chi project chindecho nakira kokora chi project maze ane chi para chiro utarosie akere tabeterereti nakina tabanga ki to kwa ajera bande nyombe ngia ya kerangi buya obebiso waseti nyomba ime buya kere gento kere buya lakini ndagira takorati ete yabando no ena no tigaro ekero koligeria tutebe chinse chiga chabere chiko genderera ekero butukibwa bere bogo korekana bakoneke nga echibese kiri abantu babwata sense yo bagwakane bango buya yagerire nga chinse chinyinge chibe chigwetenenera ekero koligeria muraibense kerenga kya yakoneke nga abantu baisa kuwakane bango buya ngonyorore nga ngokiana bali no gukabesa kuro chinse kiri chesiko ekero koligeria serikali yiga ya Kenya Kwanza egento balengete no gokiania madeni egente getangani gokiania madeni chibese kiri babete bagukabesa babe bagwakana ekero metekero gukabesa chibesa interest nere negaste gukina at the same time uchumi tera abakego konga ngogo konyi uchumi yiga abakenya weterara ebango batwana ngo agenda gukumi ya wada banda advisors basomete sana but bora gangoli yeri nganga basomete number 1 ekero yesinto takire tu akane chibesa
chibese chire chinse chisi kumna Switzerland na sande chiaba Kenya chibilioni ngajiro okay ingi chigo koro waje chito tolenjara tusumboge mbakora ticha emewa liswali oraendo tu ale kebuyu okiake mo musmari korunze gabajogete obe ko kaleta amaji ko te bia bantu no ine me nye ya mongareta amaji muri kebuyu ko setangi ebajogete ejororo tewichara inki batara jijere tangeria bama iwanza kubeka maji ya serikali ne maite asechibese chiga chigo ngai chigo chie kiara lakini na wadenga ki onye mbara tuorokia chibese mbara tuoroke tie chiar gotoka taro ega chia kolenga ki batara oroki kiara tangia bachogete no toko somba amaji go jona to baba ndu bilioni no somba maji tangia bachogete nichori nere shida gango batiga koiba chibese chibese ti ukoibwa orango chibese usenjiri Kenya okay atimete nsemo yago Brian ebango ne yenyencho umukenya nabwendere taka nebango nga yobo ko nguborekera serikali ko bekemero belyo abakenya bakanebango no ebango let me say ase serikali ende yonsi no nyanga taba Kenya ebango ne amuhimu sana onde tayo ngaite rom Kenya barangete onde tayo tigwa kana bango ebango ne ero ekogera tonyore afya ase nyaita ebango ne ero ekogera tonyore chipara chingia ne ero ekogera tonyore amache lakini nonya totaite chibango ebango nyare batokonya sokoro saving tebi it does not mean na abananchi common mwananchi nero kobeka umuzigo wo wakane bango enene erinde ibinte bikoreke let me also say na the generation itokoroka na Gen Z mbatagete kwakane bango for example ntokwata banda bakoro kuna content creators in Kenya we have got people who are very innovative creative and they use these digital platforms kwa ready as ebinto konyora abo mugati wo keralitko lakini serikali bono ya mwirena digital market asinjo in the finance bill of 2024 ntowate introduction of a tax to touch digital markets digital markets ingete mumaite incorporatori online for example mumaite diteri asenti biko online now these Gen Zs most of them are the one who are able and know how to use these platforms okore binde abantu bali bakare generation nero bakoroka bali ba igore to 1949 bakoroka se next generation batayo ona bakonyara go use these platforms serikali yabwire nango bekire tax as a digital markets nende tax yebono immediately abantu bali banare tiko already online for example let me use an example of X, a platform we call X. X is a digital platform where you buy, for example, electronics, and a phone, ya renge 15,000, for example. Akero bago introduce a tax bago tavano monto ya sengi chago to me platform ko nie binto na tabuati physical place binto bon abone ta ko be kuru bango iregoro asengi ncho ago to me platform you terrible create a good business environment as a monto yo. Number one, it will lead to job losses because ekaro monta ago akane bango iregoro. That means he also needs to reduce the operational cost. Operational cost immediately wages, salaries, ya wakana, even to be yakora day to day as a recurrent expenditure. Ono, to not out. This Generation Z, Generation Z. Generation Z, 20 years ago, 30 years ago, 40 years ago, 50 years ago, 60 years ago, 70 years ago, 80 years ago, 90 years ago, 100 years ago, 200 years ago, 300 years ago, 400 years ago, 500 years ago, 600 years ago, 700 years ago, 800 years ago, 900 years ago, 1000 years ago, 2000 years ago, 3000 years ago, 4000 years ago, 5000 years ago, 6000 years ago, 7000 years ago, 8000 years ago, 9000 years ago, 100 years ago, 200 years ago, 300 years ago, 400 years ago, 500 years ago, 600 years ago, 700 years ago, 800 years ago, 900 years ago, 1000 years ago, 1100 years ago, 1200 years ago, 1300 years ago, 1400 years ago,
batebiri na romo enyaroka gete mutandao tabana na awambo don't come out we are the one now doing this you did your part no generation Z onye mbago chikotegera ni serikali mbachi koba a problem in the coming elections. We are going to, in fact, I'm foreseeing a situation where we are going to have very youthful leaders. Very youthful leaders, because if these leaders decide to come together, the 80% of the youths that we have said, mbachi go create impact as the coming general elections. Sama legera kuliria sensema yago atwara dinga egatia baibuli abange babeire bagusira Gen Z yokorobekano ko igametia ya sensema yage kerenge linkire keke obwatikana ningane yo mayete ne abanije naone tichombe nkaoni bintu byose ngasomeria abana baje Nairobi baje Mombasa baje wapi ninje bagosabaje baje range engurusi. So I must support the munga kabosio eliera monyole ngendo asema kabera igobono wikatuma support ekiagira babere problem musiga story na ende njo na kagetenga yonko ni bintu byane imbe rift lakini bona ende baonjo kire abana ngo baro musiga sen igono kyo jinta ba support maite jana bako era bantu bacha mononye bari we kwaroli na ende tukende nkagete batarara ngoji kokire tibare nemiti between wasigari no mwananchi ekige chikobo burwero bobe kenyeji obobe batarochi ekiagera musigari oyo gwakaro mundu rorali abana bagote wikabara se bakatwara tate nemiti nabasigari musigari gagoja soboka ndumutageti kwaroli ni ndugu yanale lakini ndoka ndi bunaja ndumutageti oroche ikiye sera chikobo igona basigari ona bagote bake sabu akaba ko leganzi yabo ekero mweli oye alingo tigale bundukio aije rusasoboka asa abantu bamwabo ati ko takama eko nyana abantu bamwabo dial ne ngai yawo mbogi makio wo mbogi akale retirement oijeka enye abantu bamino bakara tiki mbali dial naye depression ni dial ya soni igumono serikali nita keteligero die amangana ya sobugari ndiko te abanga serikali te busie tax njye tete kwera batabanga ki ebintu biri bitari bya muhimu tiga bitugutwe ya tiwa asibona yekero makenya igari nenjare nene abate mejande menge korangana na Samuel kiro kende serikali mbinto kibiri binyenche bwene takuligerera bono iga nata banga ebintu kwente kora ligeria onye gatata wakwanya Kenya egende gatangani bakeye meshahara ya bachumbe ne president meshahara ya wara yikinze ejeke wango kelia abantu babwisandakanga ahigambuya ndoto ite kwa umisanga amba atwara chebeza lakini baicheke wango kebwenerete abona ba nabantu bali be serikali chi minister nini chibase chirubako bakolia chikaiwe chijenze egento kende chisabali echichya kwenda isiko chirusi wororo ndebye ndege kare utumia 200 million akango chibase icho irenga chiraiwe account yemo account yemo we 200 million roje project yarabe ko abana balengera embroji abanya so serikali yebintu mbiro igwete kokora echenchie ense ikobono jora atangaki amangana corruption arusi wo amangana yemesara ira ni wonse yaba chumbe na nini abantu aba babekirwa se tote base ka serikali iga expand mono so akeye eri chibase kalaki titoke taxi ye tekobo eko nyonga tuachire akarango isabu chiane 2.5 trillion ojigo sana kulani Kenya kile binde brako 33.9 no 33.9 warali wono iko kwa kabarengere sana mbaba sakolengere ngaki mai tembo sana kwa roje kwa bero mujumbe yes umaigo toka nganga sino to wika to ko ngana ndo kwa nere bantu agento nke muno mwana siasa ngoli nuli baga sabantu
onyo ngatero kwa ndera bantu obune buru irubuke bono okay okonyo muntu yo even depression ya so ira sale onyo ro mambie danga lichara Tubetezeme yawe Brian Samuel bereka gukwanera iguru y'abanyanyimbo koreto bobisa sensemo y'abanyanyimbo antoro cinga abasaimbaro babiri bagusiri ubugima bwabo cinga kikiga cyukorobekana aipoye nyene yasinyiru kumanyanga munyanyimbo kyoyo obetega akora saba saye bali lakini kero kurigeria Gen Z barabutimate technology ke bakari gutumika bakaba maito munyanyimbo kyo kwateke kore ikyo bakaba maite familia ya samenye tekora tomanyinge nsemeyo asante sana ndara kwanere kana iyo tiankwane nkwa bodi na serikali ninki wenetaka consider mono ase era kei lakini consider bintogete ira nyare bitakire bya muhimu for example number 1 ndobwate issue ya GSS nara ababunge led by the ndobwate oyo tokoro kandindi nyoro nero go nare ase budget also na propose na the GSS teachers were employed the 46,000 of them but go kwende mwende TSC amanya batebana we do not have enough resources to employ the 46,000 the money that has been allocated is very enough wono nende egento kende ntobwate according to my also what I want to recommend to these MPs nkobeka bare a ceiling as a borrowing in the government nkoena na bare ceiling bate wana this government as a financial year ego se asumu wakoyo ntojiko borrow kiwango iki I don't know why it has become very difficult kubeka a ceiling as a taxing whatever if you are civil servant if you are any government official a tax yao te tani percentage get ikobona serikali ne chikoeti finance bill chinganana babe ke ceiling batevena wananchi mba tax le wetaniga for example 10% you say these Kenyans mbata kire wakane ebango yes but te tani ke wango ge asengenjo as much as we pay tenga kanebango I also need to do my own investments number 1 ngoso minde mangana taxation college a government ego overtax abananchi bae ekoro ko korege ndugego kuna overtaxation number 1 it will lead to unemployment eventually because if you overtax people for example if you overtax a company not only a government is supposed to employ even private sectors can employ but if you overtax them they will lay off some of these workers no overtaxation will lead to unemployment another thing it discourages savings and investments. Ekero overtax omonto tali gochi gotigara rakende ako muko ara tebe na ike na kinati gara wana bana in future bache kwa koja bono overtaxation ye ya represent sana sentense ya Kenya nende serikali nago kete igoro murai wense na tebete na ngochiare go kotegerera wewe wabere tokorora matuka mange kagotebaga nitafanya tutatenga do you thinking a statement yako nete igoro na chiguikerania umete na ko sana ko understand umurai oito abantu bare close nera na bara mu understand inche tinko nyara ko mu understand manyana na ko rebuna tewe lakini kuna naroche good faith na bwate naroche na there is something wrong somewhere so I think mandi I think twara bale parliament proceedings na before that nkatemba chiko kwenda zake kuwabuna barenge musimamo uri na roche mubunge uyo korokuna Kimani Chungwa kama tayabana mnaona wale watu ambao wako
kwa maandamano wanakuja na iPhone alafu bado hao watu wanakuja na magari na Uber wanapark wanachukua selfies wanaenda but as things stand waanjire na hapa Kenya bamigira sigete ende bachigo mopunguze taxi yu asaba Kenya kero kende abaraya baige bagutaka bara test the waters kwa ground because mbabwateli baga lioko involve abasaya baiga and nenyarikane nga pressure ili abasaya babere bakoba especially rit kuri igoro ntwaro chesta ili baichire nta sense miri ya Nyahururu pressure ili nero yagerete bakamigwa bakateba ngatiga bakuane chingono metaba na siasa nto banalete ne chingwana chiabo you know this pressure previously amandamana ya arenge ko ba organized na political parties but this generation bari affiliated na any political party abana abantu bare bagwato musimamo obo bakoregere barbo kabate bana this is what we need to do and igoro naroje chikanisa mbali aba raibe chikanisa na barabu pressure nje abanyorete konye kwenda na bare chi platform ase chikanisa asa chi politician wanyare go kwana amangana siasa lakini igoro naroche umo pastor na tukumurko yesike ulisapit kago tevi the deputy president that mondo ta kwana nae ni president we kabago kwana as a platform we igobono pressure takire wekera bakase chikanisa and you know I'm sorry to say that most of these religious organizations nchibuate morals nchiro chiarengo kare chiase chikanisa chiakeire for example corruption in corruption you know when you allow your church to be used in doing political matters you is against the religious things you know in the Bible Jesus asenaro Yesu atiete akanyora abantu bagokora ibiasara seconds ngiakora emegarichi yekere bona ase Kenya abantu babuja gwatu komenda wase ase ayeji kanisa na barumba ganda ta straight enga kiyeje jikora ekiare behavior beto njali ya Kristo ewa anyembo no barori ena ndo sabanga ya zaba konye to change njene kanisa ande to change asa ange ugo sangi umuntu no bora gende kusene mwana siasa ogende kanisa okonya chiororo na hindi kwa nyoranga naenda balisi bali baje bamate binga kibona gwato tiga roje ekelwa ikireke wange gyote banga ngakimwabu mwa gwato tiga wakaroli so batikira mangana ikubanya sai basoire siasa so aigamba asirete ekiagera engakieria mbaje diskosana gukwanera lakini rero ngaiwe bayo lakini nyabali araisiri igera biya sana bamanyenga ki ense igera sama okabo naende igera sama okanya sai naende nabwo bakore banya sai baraso bwiko wenza igo the must change ba change ekanisa be kanisa onyo muntu tiche kanisa nganyende kanisa nabonko buli barankuwa ni abantu lakini tani ko ira mangana no roro toroji eliyagera onyo ngokonye kanisa yenye konye kanisa na ndo mate karo konye kanisa teta kirio kaboko kokondo maide komanyo go kaboko konde gwakora kati na omuntu ende kanisa otumie kanisa ria senginjare tejibeze ba motigo tiringe kanisa asenginjare na tejibeze kwaroli oino romaja na intu akaro to kare jibeze kanisa manyanga nya sao koirera tario muntu igo diwa to chenchi
endini yechi kanisa ekolera asiboronge igega tukiri yakora kanita igoro mbiya kiarenge bisiko change ibintu bisiko change injereria nabona nyanya saho kwanya zetu asama ngane kanisa asokorora kwa goro chinga omorai wense na chiko kora maunchirelio nomoche uri yakaba kidogo maze ndimo mayete sana nomoche uri yakaba lakini nomoche tenga nonye mpuo abana bao na mukao abara weekends nyara bo mutini itukelimo para kutigere nyomba basoka wechi yawo ngio joraka no mutindi bwao iwo tumo mojoyo pakorase ayo denga bono irana bono tigata menyo jirende yonse nere ngo mwetereriere achinji na ndonye gateto kwanya Kenya igategerera abantu shida yaye na ndende igatigeta abana siasa ba kwanera mangana bwendete gukwano nere kero mu na siasa na boyo kalense aina ara mangana gukwanera igapwende kubakanje batenga siasa iri ndengete yentigere amanye munako yahandu lakini bono oyo ndotongeria ine problem bono Brian asensemo yago timetingi kiagerira baraya baigakomeke yutana antoro tino na sensemerio mubungo Rios Kasudi for the first time nene rago tebanga yaya weka bantu bategererwe timetingi kia basugumire bakababikire yutana iyo the nature of politicians no ko make sure very in touch na bantu bao to batiga asengecho no baga ni Moscow. I think the reason why aba ibona uyigwa kwande Oscar Sudi wa change the stand na sengecho baroche na these people abatoka tebana na nyinyi amfai kuongea na bado mugocha kutaka abakere chukura in the coming elections. Ono eba change stand asengecho also for any government to operate in a good conducive environment you must also create a good environment for your people erinde bakire bagenda no negasi yabo nayo gendere kwa gachinsa ono abantu abonye bakuga naye to gochiko korega yabo bya an example you saw the president na nchete kwa korega na Raila singicho na mwete na ono Raila ko ndare ko liye kerogo ya EU akamwa ko musapa na bona egenda korege odiye kerogo ke ninde nje kuno murai wa Kenya ningo support ko nyore kerogo and you know the reason buna maite reason ayano nyuma yete na inkia ya dageta mukidie lakini ngo matia sawa kwa bintu bya injere ngao matera ina na kwanete ngendo getenga kie kama ndi kya bei ate betenga engakineike omura kanga ndaira buyeka lakini railo bara bange mutararora bagojiwocha jenizeni ya sokire ya raira ya bono ya sokire raira takoriki ataiyo so asebinto gukora tagotaga ki mundu gete mundu nakwa abantu bakwiguru bamwitane tia bange so nabetekeire president manyanga shida iko atandu digende ke no bongaini no bongaini na bokera leto mojano manyete tiga to motoli ruto na moka yemba bere abana bayemba ngabale juwane njere moka nemba bere abana banemba lenga oroja abantu abanye bare sita buwane na kiora control ya bantu sita ekaba muiro bajiramu munyani and even 14 yekarera ike ndonya aroro so wikaligeliga ndeka sobogali atakiligereti ngore tekero mojano kino na kusabanga president tikeligereti sana ate mara bwatiraga butaraso somutima kama kigo to koira na ntochikoligereria nga michando kira bege kolentwa ekere serikali tachikuimukie getambukiro nabo igo kolenta amaunchirerio aliaganire n'abakenya nabo iga sensemeyiga finance bill yiga kegwa kwisiko impact kira chikobage koleta sense ya Kenya
enya no guturba no kwiga kwa bere koretwa kubwatikana no kurubikana kero kende asensemo ya Kenya ngakira chikoba affected na sensemi ya uchumi mbima no sana mwanchi murigereria chinga kyogenda tagusangana intumero yo mu rubiri w'Ensaki abono mambya stogenda tagusangana ere Brian Sagini na boigwa Samuel yo kabero mu kansela kora sensemi ya Manga Ward chinga kibagenda takurwa ebirengereri byabo kubwatikana finance bill na baigo asensemeri ya Gen Z korindo mwanchi murigereria yataraso asensemeri ya kabere studio tusio mechi duka kego to kuirana ndobe to gusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule niezezeta vile vitambulisho nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukarebosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na umocho kanya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio iyo egasoke amariyo y'amakironoko nagaiga nwanje ari nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibapwate kamera chingia ekyo kibosoke kibice chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya iyo erengia asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo cyokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda Chombe chiboli hani cyatwarira amageja nda nteme ko kisibika kabisa kagetebuli kisibyo sibya engombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana mageja kai mwaga misati kayo mongna kalero kale kwengesa bunike kakwe cyanga kitsigale tata atali angana ngo sibya njombo minto abo konguna nyorire ga chombe cyane ho kikabwata mageja mange sana oro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango korai kabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikora taranya mabere misati ngaki askuisi na jombo sibeli sabuni ngakikari kwanya koigwa nokemo nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buyaika tiga ne bintu ebyo mbiko gokonya nakiwata wane kuruku eduke yego kuruku enokem agirofet egotoka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndoche rengi ya gaiga ngokeye omuiri getakagura nere nabwateire iga igwa na kiekare enter ndebwe kainde bono chiana chiri gaiga nepeti na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mogaga misati amaryogo yechingoko nwali ndagera wataba chindagere chingoko nochire chindagere chiombe nochire ekene bono nenda nakinayo chagire ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi sese loka yawo tiango nyoliga neligo liyabo
talirigo lilo kwa boy talirigo liligo kwa no mubuko umugaka musati na maene abo sikwata bana enokem agrofet tinkolie bariete agenda iga enokem agrofet agrofet diabo diasoire bisweti kangenda nchikolie bona konko ende ndora muna malisera buli uri mugondo inde matedio ngamangana nare mangana abere buyabo egera nchikugura mario gaya none ndagira yechingoko echi na maene tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisii banyore ase nyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rw'abarondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Ota Studios. Ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere Imbea Ndizi TV. Chisegi Omoroge Esisano Makura mpaka mamu kwetu kwa musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandoro kenanga nanga kanyo monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Mwenye Omwando umetenye mechale yansi tine igana yo nyeraka to mukungu wacheta pare Nikira litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Mando toko mumizanki kibona Omwando Mechi Maboru Omogusi ine kwabiri gukuriye skuringi ya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisii Oyugis ange na Cardinal Tunga High School Musocho naryo licibuli yao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo birebicenu asibuko babwate kinyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokirwa bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajeiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Oyolenga
igabuigo niko bagokinya omwana kebo Kristo asamange batari na kubakira esimi agirira muretu omwana anyora amasomo aigoro Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Vyake gimo mwancho murigeria na ndengo kwaligania ase ntunda ya mwaelio chinga kitwanita gusanga emeyo morobelio bwensa kiabono mambia astogendeta gusanga nabagende baitase studio abo bagendeta gukwanira igoro ya mangana anene ayolingete finance bill naboigo abasaya butobire tokora bagwesokia bene naboigo ko ameriria finance bill yo mwako yigambye mana sana salbogendeta gusanga birenga bino kerondo cha sensemeria Ndizi TV News Digital Phyllis Sombati agatena gendeta kubwati umorobelio aboige kerondo che Ensemeria Ndemo Steven Captain 001 awatabanga candid conversation by the panelists on the thorny issues of the finance bill that they are shedding more light on the topic in a relatable language to the locals. Mbia mono sana Claudia Keza agatena gendeta kubwati umorobeli John Dikra akataba good morning Ndizi TV watching live from Nairobi atanga asante sana kwa kuleta mjadala mzuri this morning. Mbia wana sana ekirondo chenga Sidi Nyakusha katabanga good morning Korwangeli Township niko ndani tuned. Amos Martin akatabanga good morning all Ndizi TV fans niko ndani ya Ensakia show live from Saudi Arabia. Edwin Omwenga agatabanga kura Kiseri and I'm present watching live. Victor Omondo miyenda kura Nairobi West igatina nyako machapigo ikali hoteli ya Buga Bumondo na Mwachange family abategerete ya kabisa hadi tamati. Dafken Orina agataba Korea Tuli Molo ni integerete Ndizi yetu. Fred Moga kura Nyakenyo Misia sekondaria atanga missed call Noale hadi mwisho atanga show ikoli Tijeria Kiruba atanga good morning and blessed day from Manama, Bahrain Kingdom, Oikanka Kisi County, na wewe Samuel Ongeri na Maima Mariana Ongeri, Kakanyimbo Mwakiage Village, na bana bane Masi Edgar Mark, na boigo na bana ba Minto Evelyn Ongeri, Douglas, Julius Rebecca, Duke, Bernard Omuga, Sylvia Gesare, Fred Nyandi Kamusima pamoja na Caleb Rasugu, atanga na batagerita bonsi batwale litkoliya Ocharo William, atanga good morning Korwa Aiga Sensi Kisi niko locked in. Henry Ochoki Daktari Korwa Itivo City Kisi County niko ndani. Aboiga Sensemeri ya WhatsApp Ndizi TV News Digital channel ya WhatsApp mwanchi murgeria chinga yara charalira keigo kulinde mbaroro konyara babiri bagosanga ebirenga byabo kerondo chinga good morning Kerandi Dennis aka Omosori Bwege Susu korwa Nakuru City Salams Club agotebanga akondani abungati abali bagendete kubwatia umurobiri w'insaki abono mambya konde turachakira na sensemo yago Brian abukora tamanyanga buneke gori kege kegendete kurubikana kerekende impact kira abege kolta sense ya Kenya buya mono se kegori kege you know, these are the future of this nation. Abanabo mete ekaro toko vera na barayaba. You are the leaders of tomorrow. But these politicians, again, a good role model. A good role model in terms of the way they conduct themselves and the way they handle matters finance and corruption. And in Chakere, the last 2 weeks, a heated debate between the president and the deputy president. And again, take Nkeraira Vasahaya, I think in Cho, a Yenko
create yere gento tokoro kona political instability sense. And this political instability go affect yere binte. One of the things it affects is the business environment. Asing encho ngoretera abantu bayibuna angabono etuaba ika ase amangana ye biashara. Lakini abantu wange Kenya igento batagete is the government, you know, we have got the reasons sababu serikali ewa soi asa mangana ya biashara. One of the reasons serikali ewa soi asa mangana ya biashara is to create a conducive working environment for business to thrive. Another thing, a government will create a good government policies in terms of taxation matters, environmental matters. The major problem that is affecting the youth currently is matters mental health. In the recent past, we had a mental health awareness month. I think it was on May, and we saw so many people who have got issues to do with their mental capabilities. They have got challenges in that because of this high taxation, unemployment. We have got a high cost of living in the country. Ebinte bibiagerire abantu asense batakire gotwara msongo wa mawazo. Watu wako na misongo ya mawazo kwa sababu hawawezi konyara kumudu ile mahitaji yao ya kila siku. So these are some of the things that we need to discuss. Okay, sana. Nsemo yago Samuel nkioro chinga igagabuna ense ya Kenya okorobikana nko ene kigukore kero kende uchumi ya Kenya ni kire ebe stable. Teko stable karo environment yeteribia. Bono orojise kijabeta Nairobi. Bantu chiduka njia sikire. Ababoka baje tokorobekana egasinero bare gukora so that baro sibese uchumi kine. Bono uchumi nene yira kine. Unless president ikaranza n'abantu bonse. Andi ngenda atamanyiti asinge njiba abana basomete ndo bakasomesa serikali. Leaders babomba iyo. Yo ikari nje air block ara kole kurigiya basaye agamera baro bamote bibirero byabo naliyo kara konyeke lakini ajiwa tebanga leaders baba kuligita konyora saba ekera mama itinga leaders bakoroka abanda kwa serikali aziri kubandama wakero so mbari konya leaders ndiyo kabara kore tiyabalinga ki tiyatonya basaye kurukisi batano every county basaba basaye batano bagayar baikaranza baro ekera kebesa ko inga leaders bakonyora eliya baba tebye mechando ekera baba tebye mechando bayirigererie and baba involved as a decision making naliyo katora change na ende esidende we leaders ekera wa kire chukure does not mean ngabano kwa beru mongaini kubwa abantu bari bakocholete no ekera ko choru ko murai iwo ko chorwa oli present y'abantu bari bakochora oire birangere byabo now oroje public participation area kare yakorwa bine birangere by'abananchi lakini abachume mbachite ko bihira bano bagayikoma gatumie byabo bono egero kine kyango bikarasi ino romo chando igotiga kero muchumba amanyanga ki ondu wese sachorire amanyanga igachorwa n'abantu ahendaire birangere by'abantu aba igo ikaga mera abantu aba mochorete ebirangere bakomwa nabyagotenana birobi kadi biyaye iyo kana litura chenjese lakini sasa tabanga wao ninjo mochumba mimi ndio kusema ninje president yeseye mimi ndio kusema wana ndabane mbako bagene siyo iyo nayo sawanga president iri block yede ngawa. Okay. Asense moya go Brian tomanyingo ngam finance bill already ya itireli tangani litkolia anjo na endengo ikaransa bale era isaweta impact kiera leta somo Kenya. Asante sana. Number one nataka ngote bana finance bill ye ni kwate several challenges.
chiko affect mwananchi. Number one, nate abantu kwate high taxation, high cost of living, unemployment, corruption and governance. To what also mental health issues and economic inequalities associated. So, if this finance bill of 2024 came with that means that even na kwanira figo chikoba niende abananchi bali go chiko kobera as environment para nyare cooperate na ko kubeko mugati asemesa yao. Another thing ekero serikali ya irete ya target gasi that is in 2022 mba tete ne ti promise chinyinge. One of the things ndatebe ba nyarete gukora ega change abantu bagachaka kufiri nake kige yandreta. Number one, mbaruzete ibintu bigoro kuna subsidies ya fuel subsidies bagacha nende bagakuna umuibodi asamangana ya public universities. In fact, most of those generation Z who are there out there, many of them are university graduates, and most of them also are continuing students. Abantaba eba tagete banyore serikali kego bakonya in terms of help umete no nyana se budget ya somo chibe sanchi yake chiko nyara ko chiko konya wana onyare ko soma university and ndugu asomete se university lakini efi umungu ya kuwakana ase ngakie bon ye serikali ere igoro mono. For example, tuition fee ya mentor wana mwigoli tahuatigas kwa moment iri tax ebinte binge byakini nakyo bono enda nkoragera gusino mwana kwere school. That's why tokorana people have decided to go to TVET institutions and do these courses which are related to yani egasi yoko bantu bachire gukora egasi yoko asingicho. Most of them need to be self-employed. Asingicho ba manjide na ningaka ni fee regoro employment opportunities in Kenya are not there. So people have decided to create their own employment. But even if they are creating this employment, they have got also challenges because serikali go chawa ta entango kwanza besa ye license in a county okwenda kuchia kare no era itimis okwenda kuchia monto umojogi yoyoje. So how are these people going to survive? So again tutokore bune serikali tige serikali karansense na basaya bakorobokane para batege reviews cyabo bune president yatebete batege rebuya paigunki batagete asengijo. A good leader is one who listens to his people and terina lazimo ekere gento bawatebyo kore nabakorana ekenekewe ozitoende eruti iriote toende lakini after listening to these people. That's what I had to say on that. Now another thing ndo bwate amangana ya development tonda tebya abananchi and on siasemore tigakobe ka pressure as leaders na tutete pare toratroseri macha toratroseri stimate yoga. The more pressure you put on these leaders, the more pressure they put on the leaders who are up there. For example, itenkuru kitutu cha chenot as Jeff Bundiare MP intuna abantu bagitutu cha chenot ndoko weka pressure na epare ya kwane twebe kwerami ngaki. The more pressure you put nera gotia bodi moraina
watu wansu kubirmo akitoko kori pare nende buno ko sumo marayoli nere ngaya ko sibes atatumie chai korosi lazima irane asaba na inchi naende umuntu gochibumia mono ni tutu atagite development you know the pressure that we exert on these leaders also has a negative impact on us. Okay. Nanja unawa dewanga ndo misuse abarai ke to misuse na we ande ndo kumia amuweka no karonguli nowadays kero mojando goja monda to mwamisi kero mojando goja na bomo sinini umuchumbe gatakire surely karatanga matango kako base constituency nalenga o mai wakera meta otra mekira ndo barai baibe oa ke sesi ngero bumbiri agotoma otoma na machuma no mondo le otoma ngo mware transport that's almost 5000 agotoma chiko genda samatanga yamo akanga matanga nalenga kobe constituency ngima asomo tienyi tiba sijiro jire akarongo kole sabu ya average agotumi over 3 million ngi yaburuzi so it will mean agada ko ko CDF ajekoba so najira de kongwe mukano ngaki ntu bantu nende ntu pressurize abarai mono wetanie kerengo paka bachi koiba tibasia ja okora development titu mekabosa endo tunyo korora mekabosa yona ga ngaki abara tigato abana inji to abara is time ebintu bire bike ntu konyo kubalia ebire binene birobyo tigato ri umuraya karaki atobwati na development yerabe onye ntu chikokora boibo eshida igego chikoba nagira yawa data wali kana nkoiroranga eserikali yeye tigechi chemesa erigere ringa chi project yechi njiri cha muhimu na ndipate yona injinga senge nje situation ya itere iga economically bone chi project njiro togotiga turajitiga moja ko buri maswali eriyagera to turakorebi ndoko nyoronge siedo emejokoa. Okay. Kero kuligeria kero kulengani oborai bwaye Uhuru Kenyatta noborai bwaye Rutobono iga kero tabeteka guswa serikali na tabetenga amadeni atigaire na aramange kero na kiki kumusuguma komentera bakenye bangi mayete njedari manjomo ndo nakore gasi oborai matukama nakora na baburutu nakole na kena kul 92 2012 na na jabuti so ni mama yata banta once uno mundo kolega sana enene mai denjero ya ndo ndo kibaki na korete lakini ndianga denye ndangare kama wakenya watamanyiti kibaki na agite madene kwa nini siolenge na manyite sabu ya henga kyaka yakora diria yo boraiga akaranga musigo henga inkoruongo yakora nyo space agateba retirement age elukulwa 55 to 60 akanyora space yoko yana kubandu bintu biyayi so enga kiti base chiroche ntiagerete akabanga akanyoli bali okobanga ourwe karairo borai ebigereria korone gacha tinya kitari kikagachwa tinya kitari gacha gaitu Kenya abanye kitari barenga bali gitu because of corona bigereria ngomora kero gacha tibase ngachi atumegete tinya aka waga yobekle 11000 kilometers Iran Kenya amuganya goja kumonto jo bikaye 11000 is not easy so njeka rongo kombea Uhuru gakolete gasingia oyo bono iga kagerete nga gakwiro bugambi ebintu goji kobaraisi yandi kintu kiya tamanyete ekianu alenga serikali na manyete ekiwanga serikali yakolete yalengi so okangotari ko promise yabantu igari ko batenga ki serikali yeye ntubata madeni yes nani ko yeni yamanyete lakini bone kana tuchiko yakora yutuchiko yakora iga tutigeke tokoleke nyuma y'imyaka 20 nomuko nyatwekire somewhere bono yugonkoranga oburai bwa Uhuru bwalenga bazali endo Uhuru nakolete gasi endo Uhuru ngotegera alenga abantu akara ibura abantu endo kiabiro bobe ngoche kialenga na burai bonde bwese wikotegera abantu wakora abantu bangire ira naise anyo goteto gambera abantu ikwira nese bagotache omaiko bagambera eriegero kangona ko barangeria bamategere nera manyako no yo mintate aba teri bintu byons bya bananchi bagote byo kuchiko bwati lakini bako nyoro bitatu imase bintu bidia bira bakonya soborai bwabo
Ikobono ona gatebanga oburai yo barakabere oyo kongiro burai wetanie kerengo. Okay. Drip King agatebanga hi Ndizi TV, thanks for the good debate. To enlighten our leaders and the public at large. Atangamino will say hi to Mr. Ombati. Kine kerengeli kia Drip King. Kigerando chinga every bitu bia tunyorire kigima. Atumeti kubuli kwa wachese serikali ngoro kiuko. Ntarachi ko ya serikali. Tigante wena msemo loro wote wana Rome was not built in a day. Nto kore binto na sinjo tutaite ko weka ni nechinse chinde. Ko igunda baraiba wote wana inse ito in one time there is a time Kenya yarenge biyo ko bwa Singapore ko bwa China Korea. Lakini abumba teketi mesha sikyabo okore bite. Injero monta ondero ako kore binto byae teri injero ora korae succeed because environment y'umuntu oriare teri environment tori. An example, the currency ya Kenya bonega tokunyebweka ni nansecho ono na toweke tax buna torabeke esiringi tonse. Let us first stabilize the economy, and by stabilizing the economy that means abana inchi tigato bari tax banyare batigari tibesa eritokorokana capital barachi go chakire biasa ekero bago chigo chake biasa rebi ngochi bare ko biasa rebi ngochi bire ko grow ekero bi ko grow these people ngo create bare employment ngo kana bare bango erimu ataite ko bamenta ono konye renda bare gwetera as employment bako ikaba so muntu tachi ko baterina ne tax ekero in fact the 2023 finance bill projected ina which recommenda sibe sase budget but as things stand right now a proposed area renge finance bill ya 2023 terete ti matunda ali baganeti igobono nonyene ya 2024 tedi gochi ko koreta matunda na ichiete eyunkagerete na aba bunge ngochi bare ba discuss ibuna murayate betena bategerere kera bategera iria bandaba mbachi korosi amachiko ose finance bill iria rachiko favor common mwananchi kwa boli na oburai wa Uhuru na Ruto na kioko ba compare njenge ntonda atebe it's too early to judge is too early saying we are only 2 years to this government. If a government area Uhuru Kenyatta etonye judge asenye nja korete 10 years. Let us just give the government time lakini ntoko ba time bago tumis tekero korigeria the first 2 years cha Uhuru Kenyatta kera service na bona ige cha rutorende akarongorigeri 2 years, first 2 years of Uhuru Kenyatta and the first 2 years of Ruto igentonda ateba Uhuru Kenyatta a tuborai n'umuntu konyororo siri economy ya stabilizer lakini Ruto anyoro borai koru as challenges chini number 1 challenges ya nyora koru into what challenges ya COVID-19 over mba boro te chibeza chinyinge erinde mete COVID-19 na tochito tu are ceiling na totawe na toko boro kiwange lakini ntoko tebana asingi ntoko boro kiwange ntoko renta mabyo lazima nao aigabono na bobo break lo tebana na ki we must get more loans to add drugs to the hospitals, to make roads, to make these water projects. So these are the challenges in reality. Onyeka renga sisi serikali. Okay, vya sana. Karukerega likia kyo mwele. Bona jona ate abanga. Tigaruta ikaranze n'abantu. Taja no ni ndo abatu ikaranze ta. Kera bantu ba serikali mbaro ba kuri kere nsemu. Tiamadenga ki. Tialigerie apana n'abantu. Tabaranyona n'abantu abasini ni balensa. Ba komakonya. Ega ndigioka
tabasa ko igno abantu bande asa ko igno abantu bande esigie kwenda komenta basi bono economy menye kwenda kuumono aina na ragoteba na ndi muna bono yori agachagwa tasa ko mwandarete alende sana asa ko mwandarete tasa ko mwandarete amwandu with care ekiagara ta kwari boigo ende economy ito abeko yose ikono mongo teba na tikana gukolera ngo teba mangana abira atatu abara ibausi tikaturigenjere go jamu enjere to kumusana bono igomete tubate chance toraligo brai bwa Kenya lakini asenge njitori jitimu bere na ende chikorwana chitari kumera na buyayigo omochando muchiko bororo so nariko basabanga baira nense baligiro ina barai bali abakoro tororo tuikaranse mbaso goto jaya nga ntobwati kende tubwate gento na intuga kayigo metu yitoime eliya to konyo mugusi tuchikorigo brai busyo kurunde pole yani wichase mungwano kugworochi kurwali chinunda na ndugu kanindo ngoteba pole sana singenje gusira kwaye na musani one nare tole kwaya nere kubuchoshwa mururi kurumarani alia era ngomate pole singenje gusira kwa murumu abo noyo minto nduko mulisi we kanisa nasiretie isabiara era ngoteba pole sana ono rene ngokwani umonginone damali sinyanja mu kweli ole kebiri galia ngomadere ngambia mono kwanda osiriro ngoli mambia nanywa na ikere studio ani mara ndero onda abuya ngokwana bana asebale na ekanisa ite ya Bethsaida nero na yekwanira maiga mange chikuru bunjiro tubwate self help groups jiwelfare alikebirigo ba kolega asiengia bagwatsi abantu buya abarabuna bakwani na kubate byongera segasha wakora abantu bamanga wording bagera ngambia mono sana ekiagara wonjore miake yonse banjorete yonko bagera mbia mono ekiara maskani ya imwangete na yigoro mono abasani bane bari tukura kutana bawuchinu ndagaliga tukorokane miaka na yande bas bona bakwanirie na ndisi TV tuatebira ngoma delito liwanza sana bona lito liwanza sana wikalirie gwe igomana sama ndabare baliere ndisi TV ekiagara baro bwansubwe litoke okay mbia mana sana medi brand wat na yaso gotoma maiga goche Tara toma maiga ete kosaba abara I want those are national leaders county and the local leaders ndo chigo twara division to chamu tukoega siamu na chiuti chichiko enda para teligonja kwa nasi ngwa migira segeti nasi kumiguku tigato bategerera erinde tonyore amachibu amaya now ekarongo tuma salamu ningependa kutuma salamu kwa mama yangu mpendwa Jen Kemtombati here my wife and son also ningependa kutuma salamu kwa uncle zangu aunti zangu Mwamanua yote huko Mwenyelero Ward ningependa pia kumsalimia nyanya yangu ambaye nampenda sana ambaye anaitwa Paulina Mbati pale uliko nakusalimia sana pia ningependa kusalimia rafiki zangu kama Dennis Ogwakwa Vincent Osiemo Mayan Phyllis and all those people kama nimewasahau munisamee lakini kwa sahi nashukuru sana Ndizi TV kwa kutupea nafasi hii ili tuweze kuexpress our views as Kenyans because sisi wote ni wa Kenya na tungependa hatuwezi taka nchi yetu iende murama tunataka nchi yetu ijengwe na ijengwe kwa misingi ambayo ni mizuri engane ya mga ginewa ensi nini naragote banga umuraye itokabe kirwase munabagusi ntuku muruta magena enjera twalutete matiangia magena nembe sana tukamongora bobe tigatori turi tukurwasa manganali nani ona roje nga ekere ntuki yakorekanira ake matiangia yo nini ebintu biti yato chenchie omwana itasara onyo bwatha magoso tigatumurangire twikaranso akaragi twakwana ngono nako sabanga bagusi itase bale tigatobe tukurendana bia mono sana Gen Z mbatebete matiangia irane abo muraibwense 2027 odi no inje iwonde tiare oinde ria kurwa ndwesegi nje na rodi no nyonka ngagere tianya ngagere mu musimu nyonka ngambia mono
Ekiagara ngo buri yarenge simiyane twaro si strategy ngaki ndo ntegerera para ibande bari gusia numwakire simi tari gotegera kini onyonka agantegerera na advice nare komoa tikamokonya baka tugaturi matiang iwangu mwakira mbia mono amuru seria gobi millennium lakini ndo gotebana matiangi abo murai oni tuwo kantora mwagza generation Z ya mwagza lakini ntu as local leaders ntora amo gotebana tuenda ni role bono igati bagwate chinguru omanyete ona gotebikana iga omanyete buone iwonde njiro mwangina abana 6 ba decide nga matiangi njengi nakole lakini gatogetagete iga gato change toigwa abana baro baito basokire isiko basomire esababu tu abasomere tineri ngaki bachenchi birengere bito wetanie ke kwangu twarenge so njero wonde tiare asamagana matiangi aronde chonjo sana bana nigo kubwa kora samba go ka genzi bago kwaneriogi ali agwekana kone byamona sana asokwera chinga kichene cha bene goikira na studio na bayo gosanga no mwanchi umurigereria na bayo byamona sana mwanchi umurigereria kwa bere go gotobwati akori mambia lengengia ikabona igacharagire chinsesato no gosemera kwa kwa bere ko gosanga na into na bayo gwesemia mange gwetera sabageni beri tukolera kondo mwanchi muri goikiraga abo na ngo korera umuroberio beri tukolera rero tumira neri tukolera ankyo astra beto gosanga mange chinga tutrabito gokwanira igora mangana linge tobo cheno iretere nanke rubo frida no lione kebna chibi channel yogira gukira sole asenchira ya bene na renya chama Abigail enda gutwara ubulgerio byemigeta siniki andize TV obona bo bwanso bo mugusi Ndizi TV, ubwansu bw'umugusi.